good morning mga idol. Ito po si Pare Kusing, ang shooter na kumpare ko. Good morning. Pare, shoutout mo. Shoutout sa Magtoto Compound. Yan, si Per, si Bernie. Yan, Bernie. Kailan maghapon na siya pong Seng. Shoutout sa mga Kuyugan family. Good morning. Kung gusto nyo pong bumili ng baril, ay Pare Kusing Magtoto. Diyan siya matulid. Kung gusto nyo magpagawa ng baril, Pare Kusing Magtoto. Magpakarga ng baril, ng tangke, kay Pare Kusing Magtoto. Naka sa kanya lahat. Good morning. 2,000 years later. Good morning. Naglilinis po kami, bigla po siya lumitaw. Ito po siya, plapla, oh. Napakalaking tilapia, plapla. Plapla po siya, laki ng bunganga, oh. Plapla po siya, oh. Good morning mga OFW, good morning. Magaling ang tsamba mo, malakas eh. Good morning. Hindi naman. Nabitawan ko yung baril. Hindi naman. Good morning. Para guys, so plapla po. Sumubuhay natin. Good morning. Langin sa'yo, plapla po yan. Ayan po, good morning. Plapla po yan, no? Plapla po na tilapia yan, no? Uy, plapla na tilapia. Uy, good morning. Plapla na tilapia. Ikat mo. Good morning. Plapla na tilapia. Oh, laki. Sobrang laki po, oh. Ang laki, oh. Ang laki. Oh, bunganga nyo, oh. Oh. Hindi ko nakikita kung glory o tilapia. Glory. Good morning. Lagi itong water dito, no? Oy. Good morning. Dapat mo pala, no? Good morning. Dapat mo. Dapat mo, oh. Good morning. Dito pa, oy. Ang anit yan. Dito ka lang. Tumang po siya. Matay kagat, paralyze. Matay po kagat to. Matay kagat siya. Good morning. Paralyze po siya. Nagsasabi ako. Paralyze po siya mga idol. Saan ka pupunta? Dito ka lang. Ang laki mo. Dito ka lang. Ang laki mo. Good morning. Ang laking toman. Mga idol, no? Laking toman, no? Napakalaking toman. Headshot. Wow naman! Wow! Good morning. Good morning mga idol. Good morning. Oy, saan ka pupunta, oy? Dito ka lang. Oy.
mo, no? Malawang-lawang ka. Lapa ka pala. Hindi ka, anong pangalawa? Buko. 2,000 years later. Tingnan natin kung ano to. Tilapia ba o haro? Bakit di pa tinamaan? Tinamaan? Hindi. Wala. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Yan, no? Good morning, good morning, good morning. Boy. Ba, Gloria Palata? Walang kamatang ang Gloria. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning. Ang laki mo kasi. Walang kamatang ka palang Gloria. Ay. Piya ka. Wala ko bro. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Dito si ikaw. Dito ka. Good morning, good morning, good morning. Oh, good morning, good morning, good morning. Sabi mo sumasabi dito, no? Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning mga idol. Ito po ang dapat na tilapia, oh. Gulagurami na ito. Giant jacket. Good morning, good morning, good morning. Good morning, tomanto nandito. Laki. Good morning, good morning. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning. Napakasama na. Good morning mga idol. Nasabit po siya, ang laking dalag, oh. Oh. Good morning mga idol. Good morning mga OFW. Ito po 1 kilo, oh. Dalag, oh, laki, oh. Kinuha po ng cameraman ko. Ang galing ni Jinggoy. Tinirok po dito, oh. Tinirok sa ulo, headshot. Ayan po, oh. Ang laki niya. Good morning, good morning, good morning. Wow naman! Wow! Wow!
morning, good morning, good morning. Ano po mga idol? Good morning, good morning, good morning, good morning. Oy, saan ka pupunta? Oy, pupunta ka pa sa mga sabit-sabit. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Lapak mo. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ba. Ano to? Good morning, good morning, good morning, good morning. Dito sa nagkabit. Sa ilalim. Ilagay tayo tilapia. Ano ba yun? Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning mga idol. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning. Nakawala. Nakawala nga. Nakalize. Good morning, good morning, good morning. Nakalize po siya mga idol. Ayan po siya. Nakalutang. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Edmar Tansiatko. Good morning. Good morning, Edmar Tansiatko. Good morning. Oh man, laki. Laking toman. Ikot ka pa, tomang ka. Laki mo, toman. Subol kita. Lalangoy-langoy ka, no? Why, saan ka pumunta, toman? Ang laki mo. Ang laking toman. Headshot. Ito, toman. Hindi na gumalaw. Ito po, na-paralyze. Ito po, paralyze po siya. Mga idol. Ito po mga idol, oh. Nahuli natin mga idol. Ito po, oh. Ito po. 6 kilos. Mga idol, ayan po. Oh. Ang dami. Marami po. Ano rito, toman. Laking kalat. Mga idol. Oh. Toman. Kapag tilapia, oh. Tilapia. Toman. Buwan talaga, oh. Toman. Ay, buhay pa yung toman. Ito, toman. Vlog namin naman tilapia. Buhay pa po, ah. Kapay pa. Uy. Tanong ka pa, ha? Tilapia. Oh my God.
Sige po na kaya. Lagi oh. Mapalagay talaga oh. Tuma no. Salamat po mga idol. Salamat po, salamat po. OFW, mga OFW, I love you. Mag-ingat po kayo dyan. Salamat po. Salamat.